d-ɛiwdeɣ awal i Yiqbayliyen. Neẓra belli aṭas n wid yesluɣuyen aḥwiḍ, yesluɣuyen aman i wakken wa ad yečč wa, wa ur yettamen wa. Lekdubat ḥala widak. U nwala wid ixeddmen les lives di Londres akked wanda nniḍen, bɣan ad bḍun Iqbayliyen wway gar-asen, ad d-skeflen tilufa tiqdimin-nneɣ i wakken Iqbayliyen ad nnaɣen wway gar-asen. Mi ara nefru taluft-agi n tmerɣiwt, mi ara nefru taluft-agi n Corona, mi ara nefru taluft-agi n imeḥbas-nneɣ, mi ara nekfu taluft-agi n lemɛawna wway gar-aneɣ i tegrest i d-iteddun, mi ara nessiweḍ ɣer tlelli-nneɣ, ad nekcef kra yellan d tilufa yellan ttwafrent deg wayeg iɛeddan, i wakken ur nɣelli ara nekkni deg-sent i tikkelt nniḍen. Ma d tura, kra n wayen ara yebḍun tadukli n uɣref aqbayli, ilaq ad s-terrem di tama, ad s-tesɛuẓẓgem di tegnit yellan am ta. Neḥwaǧ tadukli, neḥwaǧ amsefham wway gar-aneɣ, ur neḥwaǧ ara amennuɣ di tlemmast n uxxam gar iɛeggalen. Ata wawal-iw, mazal ad nuɣal kra n tikkelt i ilaq d-tessawel tegnit, ad nuɣal ad nmeslay yid-wen, u isteqsiyen-nwen d wid mi neqqar ansuf yis-sen, ansuf yis-wen, i wakken ad d-tefkem tamuɣli-nwen, ad d-tefkem awal-nwen neɣ asteqsi-nwen. Ayen i nezmer ad t-nexdem gar leǧnas yedduklen, nekkni ad nerfed tamurt taqbaylit, d uɣref aqbayli, u nessaram ad nessiweḍ ɣer lmerɣub-nneɣ, ɣer lebɣi-nneɣ, i wakken wid ixedmen axeṣṣar, wid ara ixellṣen zdat leǧnas.